Амыр-менди, бо видеода Тожуга ажыл аайы-биле ужурашкан бичии ивижилеримниң үннүг чуруктарын бараалгадып тур бис. Сонуургап көрүңер. Мээң адым Аюна, мен 8 сарлыг мен, Тыва-Хамда чурттап турар мен. Ам бо мээң чуруум. Ол чурууңну ам тайылбырлап бер че. Аныйларым-биле ойнаар-дыр. Аюна-дыр бе? Ийе, оңгарже киир, октадар-дыр. Хе-хе-хе. Ай, чүү? Авай, а, хи-хи-хи. Бо сээң ивилериң бе? Бо ивилер бе, азы мындылар бе, азы анайлар бе? Анайлар. Үш анай бе? Шуптузу сээң бе? Аттарын адап көрем. Бо анайның ады? Поплавок. Поплавок бе бо? Ам бо шуру. Ол шуружук дирик бе? Шуружук бе? Шуру бе? Ам бо? Айнура. Айнура дээр даан ол анайның адын? Ыхы, Айнура дээр анай бар. Ындыг бе, солунун, эрхей, чаражын көрем. Чурупкааныңның дыка чараш-тыр.